She's first. Putol ng kuko. Sashi, no. That is No, dangerous, no. man. That is dangerous. No, behave. Behave. Behave, Sashi, behave. Behave. Sashi. Behave, behave, baby, behave. Ay! Sige, sige. Behave. Shh. Behave. Yo! It's okay, Sashi. Good job. Oh. Good job, Sashi. Bilisan mo. What? Madrama ka, Ako, ako. Sashi. Hawakan mo yung ulo niya. Sashi. Kasi, Hey, sashi. No, Sashi. Lumalaban. paano dito pala, oh. Yeah. Sashi, behave. Behave, behave. This is mine. No. Straight, wag yung pink. Wag sa pink. Pink na. What? You don't see the pink? The pink part? Kaya nga ang short lang nung cut ko. Oh, yes, Good sir. job, Sashi. Good job, baby. Sashi. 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 Behave. Nasasaktan? Behave. Ano lang. Huwag daw sa may pink. Nasasaktan? Good job, Sashi. Oh, he fast. Yung ano yung yung tab. Sashi. Sashi, behave. Behave. Wait lang, kailangan na laruan yan. Dogs being surrounded, man. When you're being surrounded by the whole family, Sashi. Dahil, Sashi, go. Alam talaga nung kapatid niya yung ano man, kailangan niya. Kita ko sa video, baliw. Gusto nga ka. Aso ka lang kasi ng aso. I don't know what you're doing. Doon ka sa kabila. Sashi. Sige na. Tapos na. Almost done, Sashi. Almost done, baby. Sashi. Oy, don't twist. Ba't ang haba pa rin, men? Gulo mo, Sashi. Gulo-gulo naman ng baby. Di, ano mo yung paa mo dyan? Good job, Sashi. Good job. Bilis ni Papa. He's done this before? Sashi, mapipilay ka. Doon ka sa kabila. Ikaw nga mag-ano. Hawakan mo dyan para hindi sa tutumba, oh. Lumulusot siya. Wala, tapos na... Sashi, Sashi. Anong ginagawa? Sashi. Yan. Yung laruan niya. Good job. Good job. Ano to, masakit to. Good job, Sashi. Yay! Done. Done. Good job. Feed the dog. Good job. Pakainin niyo na.